Hello, nan sun ṭha maw? Keimah hi Laipa ka si. Cule Tlaisun pa ka si. Cun ka hmin hi Thangte tiin ko maw? Zofa channel kha YouTube ah ka video tuahmi pawl tla kha run react-nak a sim fiang ciamco ih a sim le ka simmi vek khal sim nawn loin a run react cu linglet zawng ih run khai lala cu ei sala. Hi siangah cu ka ningzak ding. Kei nangmah vekin a hmun le ram ih umtu in thuphan a rel timi hi zohman in in ti lo. Nanmah nan video suahmi hi thuphan a si an lo ti ruangah cuih thuphan cu ziangah so kan do lo ding timi ruahsan in hi video ka run tuahmi a si. Cumi ah, matu ah, Pu Zo CNDF in an kap that timi thu thawn pehpar aw a video ka tuahmi tla kha an kap that a ti. Ziang ruangah so an kap that a ti theinak a mit in te a hmu sawm rengreng in. Hi cia a si lawm cu thuphan bawm na sinak cu a ciang tuk rori pante. An kap that na ti ih, an kap that lai na hmu der fawn si lo ai, na ning hman zak lo, nangmah cu zak hle rawh seh, zak molhmolh rawh seh, ti bet lai lai cu ai. Ngaingai ten maw, na thil tuahmi pawl hi a bik in Falam, kan Falam pengpi hminsiat thei bik ih na tumtahmi sawn a si ruangah cumi ih kan lo ti letnak a si timi kha thei awla ka ning a zak lo ding. Kei cu thuphan rel hmang ka si lo, nangmah vekin ka video rori hmanah ih nangmah te na run phuah bet lai hrih. Ka ṭongmi hnakin man a hlei hluat in na run rel bet hrih lai. Cumi cingten cu ziang maw thuphan ka rel lo na ti cu. Asile ziang ruangah tuni tiangah Falam CNDF hminsiatnak lawnglawng na rel ih tuah khuathlir ah khin Ṭiau ah feh thei nawn lo ding nanmah CDF Hualngo pawl in Doctor tla piah thei nawn lo, sikhan hman feh thei nawn lo in, Ṭiau bazar rori hman feh thei nawn lo in, nanmah CDF Hualngo pawl in nan kharkhum ih, a cumi te khoi na phuang duh si lo, na thup daih si lo sawm. Ai, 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 na hmel zawng te bang ziangah so ka ning zak ding. Ka ning cu zak lamlam lo e. Nangmah ih na tuahmi na ṭongkam vekin le mipi ih a hmun ram ih umtu in an lo ti ruang ih a ṭha lo, a mawi lo hi thuphan a sim a si hi timi mipi in an lo ti ruang ih kannih tla kan rak theih ih cumi sin ah hi cu a ṭha lo ding kan lo ti ih cumi in a video kan lo tuahmi a si. Ziangah so kei cu thuphan ka rel ding ih nangmah vekin a hmun ah ram ah um na cingte ih nanmah CDF Hualngo ṭhatnak le ram nan neih theinak ding lawnglawng khua na khang ih kei cu cu vek tla ka tum lo pi. Kei cu mipi hrangah aw thuphan relmi cu a ṭha lo si timi tuah mizan tini zan ih, ziang ka ti ding, khuathlir ih kaih tongtu pawl himi thu khalah siseh, khai Hualngo tlang tluan hrawng ih Hualngo pawl kha rak ngai uh. Ka ṭongmi rak ngai uh, ziangahtile nunnak tiang i vo e law an ti. Ka ṭongmi khal nan theithiam lo, nan comment puak pau rero men mi aa pawl. Kan ṭong hlanlai sin ṭongkam kam khat in siapi a man an rak ti. Cun tu Dawhlanzi a si sungah dalan timi an theihmi pohpoh, an tuahmi ngaingai tla an hmu lo nain an theihmi hmuahhmuah cu an kap that huahlo men si. Cumi thu thawn pehpar aw in kan ṭongkam tulai fang ih kan cozah a ṭhat lo thawn tulai tak fangah kan ṭongkam ralrin ziangtluk in a thupi, ziangtluk in a ṭul timi ka run relmi cu hei ha, an man ho te hi thise i duhmi ti vek tla comment nak ah nan run ngan. Nan at dan lialia hi cu ai. Kan ṭongkam kan fimkhur theinak dingah le kan ṭongkam kan ralrin thei biknak ah mipi khal in thuphan a si, cun thudik a si timi tla fiang tein an theih theinak dingah cumi duhsannak in ka run tuah ih tuah Zofa channel in YouTube rori ah ai Laipa a ti, Laimi pumhuap in cuti khat ih a run ti ciamco ih Ka lo ngai thluh kan ti, ziangah so na thu ka lo ngai ding? Nangmah na mubulpak ka lo do lo, na theih dingah na tuahmi hi thil ṭha a si lo. Nangmah ruangah Hualngo le Falam hi huat awknak kan hmang phah ṭheh timi kha na theih ding si ka duh. Curuangah nangmah bulpak ka lo do lo, na thil tuahmi a dik lo timi khuapawn ramleng hmanh in kan lo thei fiang i, ram mipi in a thil tuahmi a dik lo so khaw ti rori in an lo ti cuahco rero i, cumi ruangah ho haw hi video ka run tuahnak san nainganzi khel rero mi minung tla ka si lo. Asinain na thil tuahmi a dik lo ruangah, na thil tuahmi hi thuphan a tam tuk ruangah himi hi thil ṭha lo a si timi na theih theinak ding le na fiang ten mit ngau pumpau rori na theih fiang theinak dingah kan lo tuahmi si na theih dingah maw? Nangmah na mibulpak rori tla lo huatnak ka nei lo nain Falam mipi hminsia ding le Falam CNDF, CNO CNDF pawl hminsia ding bikin hi na tawlrel rero mi hi, hihi thil dik a si lo timi kan lo thei fiang ruangah hi video ka tuah timi kha ṭha tein rak cing aw. Na hmaiah, mipi hmaiah kan ning a zak lo hrimhrim. Ziangahtile thudik thuphan ka rel pang ding timi hi ka phang i, tu na thil tuahmi pawl le mipi na kommi tu mizan ti nizan te na kommi pawl tla ziang ruangah a si lo. A ṭongtu pa voice a ṭong rori mi tla Kawlram sin a ṭongmi a si timi rori tla mipi a ngaitu in zo thudik a si timi kan lo thei fiang ko, kan thei fiang ko. Cumi ruangah hin nangin el tei in mi na kom ciamco timi kan lo thei ko si. Mi aa kan si lo pi, ziangah si lo maw? Nangmah vekin thuphan rel le paisa ngah duh men in hna kan ṭuan ve lo. Tu himi page ka tuah tla hi kei ka hngah hlawknak ding ka hawl lo. Paisa ngahnak ding khan hi ka page hi a um lo timi na theih ṭul. Keimah tein ka tuahmi rori a si i, cun thuphan rel tam tuk hlah aw timi, thuphan rel tam tuk hlah seh timi ka duhnak ruangah hi video hi ka lo tuah a si timi kha rak thei ringring aw. Ziangah mipi in in support lo e, an support lo ce, citi vek ah ka buai lo kei na theih dingah nangmah vekin paisa ngah duh vekin tuah si ning la cun na let hnakin hman thuphan ka rel thiam ding ban teh te. Na theih dingah ziangah so ningzak, zak lo zak molh molh rawh seh ti vel maimai ka aa ve lo kei. Tlai sun con bik fa ho ko ka si na thei dingah ziang maimai sala ka hmin tla Thangte tiin ko maw? Ziangah so ka ningzak ding? Thuphan ka rel lo pi. Thuphan ka phuahmi um lo pi. Na minung pakhat in thu a relmi hi, hi thuphan a si maw? Minung na rualpi thu pakhat na ruah tikah na rualpa i zum lo cin tiang na rel a si ahcun, a lo zum nawn lo cin cun nang hi thuphan na rel a si timi cu zokhal in kan khat hman thluh ho ko timi kha thei aw. Ka au thei, ka phuang thei ti le nang i a khai Hualngo Sport i khai YouTube le Facebook page hrawng paisa ngahnak men hawl vek men minung ka si lo, thei aw maw? Nangmah na bulpak kan lo hua lo nain na thil tuahmi hi Falam pengpi CNO CNDF hminsia thei bik ding i na hawl rero timi hi kan lo fiang thluh ho ko na theih dingah. Cumi ruang i hi video run tuah ka si timi kha rak cing ring aw na dam sung. Ni ni khat ah tla kan tong aw le tla si thei si. Cumi caan le nangmah maw si thuphan rel pa kha kan ti kan cibai aw le ke cu tiah, ṭha viau ding. Curuangah ka ning a zak lo, ningzahnak fate si te tiat khal ka nei lo. Ziangah thuphan rel in rawl ka hawl lo. Mi kut hnuai i hna ṭuan in keimah te ei in hawl in hna ka ṭuan. Keimah te ka ei. Keimah tein thudik tein ka feh. Hna ka ṭuannak tinkim khalah siseh, mi ka bum dah lo. Mi paisa fangkhat piakhat te hmanah mi thinnatnak zawn in voikhat khal ka tuah lo timi thei awla nangmah vekin a hmun ram i round chung i um ho ten ti vel maimai ah cu cingte hman in thuphan nan rel timi hi fiang ten kan lo thei. Kei cu hitin ka um hmun ten hna ka ṭuan i ka ṭuanmi sun te keimah ten ka ei, ka thlan hriput in hna ṭuan in sum ka hlawh. Asinain nannih cu khuatin ramtin ah vakin nan theihmi sunte hmuahhmuah kha mipi theih an zum hai seh timi hrawngin muya nan hun piah. Muya maya pulun le mat nga mat nam le bu no tila. Chin puk kong li. Si maw? Nangmah cu all Zo, dah, Zofa, all Chin Zofate cun hei ti lai lai cu. Ning hman zak lo in. Chin ti hman le duh lo. Lusei ti hman duh lo. A khang hi, Ṭio tiva va hrawng i daibual phumpho rero men ziangah si na duhduh in cu, lo zak rawh seh, lo zak molmol rawh seh ti ang vek men buai ding le ningzak ding i ruat maw si. Nangmah veng in thuphan sim ning la cu ka ningzak tla si men thei. Nangmah veng in thuphan ka sim lo. Curuangah kho Con Bik fa si thei maw? Con Bik fa Thangte ka si. Con Bik i ṭong sit tla ka thiam timi thei awla maw? Curuangah ka ning a zak lo, fate takte si ka tiat khal ka ning a zak lo. Nangmah vekin thuphan rawl hawl in ka vak lo. Mipi in zum hai seh ti hrawng hrang men i rak buaipi ka si lo. An duh le zum hai seh, an duh lo le zum lo hai seh. Ka thu ka phuanmi le ka simmi ah keimah le keimah ka rin ngam a tawk. Keimah le keimah fek takin ka ding timi kha thei ringring aw timi te kha ka run lo cah duh. Ka hmin hi Thangte ka si maw? Saisun fapa ka si maw? Thei maw? Nangmah vek Hualngo vek min ka si lo thei aw. Bye bye, lungawi.